Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қалайсыздар, қалай жатырсыңыз? Міне бүгін сонау Алматыдан, бірақ әр машина, бұл өзі 2019-да келген, 17-ші жылғы. Мен де біраз тұрды, қанша реклама жасадым, көріңдер, алыңдар. Ашып та көрсеттім магазинді. Иә. Магазин бұл негізі мынау ғой, мынандай ғой, мысалы ақшасы бар адам бар и орташа үйсінген, енді осындайды кәсіпті істеп үйреніп жүрген бір компанияның қолында жұмыс жасап жүрген жігіт емес мына зау. Өзінің кәсібін жасап жүрген жігіт. Ақшасын жинап мына кел бүгін бағасымен келістік. Айтайын енді бұл бағасын, өздеріңіз білесіздер, бұны YouTube-тан да, неден де, Instagram-нан да бәрінен көргенсіздер. Бұны 4 миллион деп қойғанбыз. 3 миллион 200-ге келістік. 3,5-ға дейін деген еді енді. Жағдайын айтты, осыны алам деген соң мен 3 миллион 200-ге беріп жатырмын. Рас қой, иә? Рас. Иә. Мені соған қарай мен де айтатыным, бұл 2 жыл ма? Менде тұрды, бұл көлік 2 жыл тұрды, бірақ әр көліктің өзінің егесі бар дегендей. Мені өз уақыт емші дейді ғой. Сабыр етсе келді клиенті, ұнап, қуанып, бұның ішіндегі электропакет, кондиционер, корейский сборка, біздің Дамасты мақтайды ғой енді бізде кейзет колесадан. Бірақ одан артық екенін өзі де көріп жатыр. Өте керемет. Жан-жағында магазині бар, ішінде жанатын, мен дағы 220 вольтқа шығарып берген трансформаторына дейін бәрін көрсетіп түсіндірдім. Енді өзінен сұрап көрейік Абзалдың, қалай саған ұнап жатқан, ұнамай жатқан, бұл қалай қаласа Алматыда болады, осы қызыл күйінде, осы надписьтердің күйінде жүреді. Осы Медина Групптан алған көлік, жігіттер, ағайындар. Өзіңіз қалай? Айта беріңіз жаңағы. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Қалайсыздар? Мына Медина Групп деген сауда орталығы ағамыздың жақсы екен, керемет, маған ұнады. Машина да ұнады. Ішінде барлығы бар, корейский сборка екен. Қазақшасын білмеймін, орысша айтқанда мобильный маркет қой. Өте керемет, жақсы, тиімді бағада алдық. Бағасы да тиімді. Ағамызбен келісіп, Аллаға шүкір жеттік. Осы машина бізге бұйырған екен. Құдай қаласа Алматыға барамыз. Осында келіп көлік алсаңыздар да болады. Бәрі жақсы, бәрі сенімді. Ойдағыдай сенім артсаңыздар болады. Сол, өзім қуанып тұрмын. Қуанғаннан кішкене ұялып тұрмын, қобалжып тұрмын. Иә, қобалжып бар екен, кішкене қобалжып тұрмын өзімде. Ештеңесі жоқ, оны енді өзіңіз сияқты адамдарды көресіз, сіз де енді көрген шығарсыз біздің Инстаграмда. Сол сияқты өзіңіз сияқты адамдарды көресіз. Сонымен барып біздің айта кететініміз, рахмет, мен де қуаныштымын игілігіңізге, жақсылығыңызға. Осы кәсіптен бізден де бай жігіт болып кеттіңіз. Құдай қаласа, амин, айтқаныңыз келсін. Иә. Разымын, бүгін жел тұрып кетті. Так, сол біздің айта кетеріміз тағы да бар. Бізде жаңағы мынау көлікті ойнатамыз деп жатырмық қой. Осы халықтың көлігі, халықтың көлігі. Жаңағындай копиайт, санаты тігем деп едің, ондай нәрсені айтпай ақ қояйық. Бұның жаңасы бір 6 миллион тұрады екен, 6 миллион теңге. Ескісі колесада тұр, 4,5 миллион екен. Бізде сатып жатырмық біреуін 2,5 миллионға. Енді осы примерно 2,5 миллиондық Рено электрокарды халыққа сыйлаймыз. Ол қалай? Енді қараңыздар, енді YouTube-пен ойнатайын десек, ол жерде программа жоқ екен да. Instagram-да оңай екен. Жаңа енді көбісі айтып жатыр, осындай дейді, сен енді Instagram-да күтеміз ба? Осы айдың аяғына дейін, 6-шы айдың аяғына дейін, 30-ына дейін біз осы шешімді қабылдап, тағы да жарнама жасаймыз. Көрмей қалған ағайындар болса, ертерек көріп жан-жақтарыңызға таратыңыздар, өзіңіздің осы біздің подписчиктер. Енді қараңыздар, соған қарай ертерек Instagram парақшаға кіріңіздер. Сол Instagram парақшадан осыны ойнатсақ па деген. Сол жерде өзінің программасы бар. Ол электронный, ешкім махинация жасай алмайтын программа бар. Ол сол арқылы ойнатамыз. Иә. Көріңіздер, бізге лайкты аямаңыздар. Мені Ридат бауырымызға жақсылық, рахмет алғанға. Рахмет. Жұмысын алдыға басып, осыдан әр түскен пайда берекелді болсын. Басқа емес, берекелді болсын. Сол береке бар ғой, тау мен жердегілерде сізді. Иә.
иә. Енді сіздерге де осындай көліктер бұйырсын, келіңіздер, көріңіздер біздің Медина Групптың көліктерін, тұлпандарын, жігіттерін қалай жұмыс жасап жатқанын. Иә, бірге болайық. Сау-саламат болыңыздар. Бірақ подписать етуді ұмытпаңыздар. Әлде де, иә, жаңадан көріп жатқан